Kas sulle meeldib rasvane toit? No võt, mul on siin kolm rasva sisaldavat toiduained. Õli, kohuke, searasv. Üks neist on su tervisele väga kahjurik. Põhimõtteliselt südari ehk infarkti starter pack. Mis sa arvad, milline? No, ma kohe ei ütle. Sest sellele vastuse saamiseks tuleb süveneda sellistesse biomolekulitesse nagu lipiidid. Täpsemalt vaatame, milliseid lipiide on olemas, millised on nende keemilised omadused ning milliseid neist on terviseks süüa ja milliseid mitte. Lipiidid on üks suur keemiliste ühendite rühm, kuhu kuuluvad rasvad, õlid, vahad ja paljud muud ained. Ühtlasi on lipiidid üks neljast biomolekulite liigist. Lipiidid koosnevad süsinikust, vesinikust ja hapnikust ning neid toodetakse ainult elusates organismides. Lipiidid on hüdrofoobsed ehk nad ei lahustu vees. Miks? Sest nad ei moodusta vesiniksidet. Mis see vesinikside on? Seda me õpime pikemalt veeomaduste teemalises videos, aga teatud molekulite vahel on sellised õrnakesed sidemed nagu vesiniksidemed. Ja kui mõni teine aine, näiteks suhkur vees, lahustub, siis vesiniksidemed tekivad ka suhkrumolekuli ja veemolekuli vahele. Kõik on sõbrad. Aga lipiidid ütlevad sellele kategooriliselt ei. Nemad pole mingid sellised kerglased, kes saaksid lihtsalt vesiniksidemeid luua. Ja sellepärast nad ei lahustu vees. No võtame näiteks lammaste pealisvilla või lindude kattesuled. Need on kõik kaetud vahaga. Mis on lipiid? Seega hüdrofoobne ning tänu sellele nad ei märgu ning ei külmu läbi. Ja seepärast ongi villasokid talved nii mõnjad. Aga nüüd, milliseid lipiidide liike on olemas? Alustame peamisest lipiidide rühmast. Milleks on lihtlipiidid? Lihtlipiidide alla kuuluvad rasvad, õlid ja vahad. Üks lihtlipiidi molekul kooseb ühest glütserolist ja kolmest süsinikuahega rasvhappe molekulist, mis on seotud glütserooliga. Tänu sellele nimetakse teda tihti ka triglütserooliks. Kujuta ette, et see on molekul, mis on nagu kaelage, kus nöör on glütserool ja kolm rasvhappet ripub nööri küljes. Aga rasvhapped võivad olla tuhandeid molekuli pikad. Mida pikem ahel, seda rohkem salvestanud sinna energiat sidemete näol. Ja seepärast ongi lipiidsed toidud tihti suure energiasisaldusega. Lihtlipiidid jagunevad kahte suurt rühma. On vedelad ja on tahked lipiidid. Vedelaid lipiide tuntaks ka kui õlisi. Nad on toatemperatuuril vedelad, nad on peamised taimse päritoluga. Aga loodus ei armasta kunagi ühe taolisust. Ja ka siin on erandeid, näiteks loomne kalamaksa õli. Aga miks on õlid vedelad? Nagu eelnevatest videotest teame, siis looduses on üks põhiline reegel see, et mitte keemiline koostis ei määra omadust, vaid keemiline struktuur ehk ehitus annab ainetele tihti nende omadused. Ka siin kehtib sama reegel. Mis see täpsemalt tähendab? Vaatame lähemalt. Rasvhappe molekulis on tavaliselt pikk rodu omavahel ühe sidemega ühendatud süsiniku aatomeid. Ja nende küljes on omakorda vesiniku aatomid. Aga vedelate lipiidide puhul on mõnes kohas nii, et vesiniku aatomid polegi, vaid süsinikute vahel on kaksik sidemed. Ja kui teistest kohtades püsib struktuur kenasti koos, siis selles kohas rasvhappe käendub. Ja tänu käendumisele ei suuda molekulid niivõrd üksteisel lähedal hoida ja seetõttu ongi selline vedel. Sellised lipiide kutsutakse ka küllastamata rasvhapeteks. Miks küllastamata? Seepärast, et kuna tal on siin süsinikud vahel kaksik side, siis tegelikult need süsinikud saavad võtta veel vesiniku aatomeid enda külge. Tihti nimetatakse neid ka tervislikeks lipiideks. Miks tervislikeks? Sest meie organismil on vaja rasvhappeid lagundada. Ja
Kui neil on olemas need käändekohad, siis ensüümid, mis rasvhappeid lagundavad, saavad paremini ligi ja neid lagundada. Ja siis on olemas ka veel tahked lipiidid, nagu rasvad. Need on toatemperatuurid tahked ja nad on peamiselt loomse päritoluga. Ja jällegi loodus tõestab, et ta ei salli ühe taolusest. Sest on ka olemas tahked taimsed rasvad, näiteks kakao või, mis on taimse päritoluga, aga tahke. Aga miks rasvad on tahked? Ka siin tuleb jälle mängu rasvhappe molekulite ehituse omapära. Tahkete lipiidel on molekuli ehitus väga range ja jäik. Kõigi vahel on ainult üksik sidemed ja tänu sellele on molekul sirge. Tema ei käändu kuhugi. See on nagu sõjaväerühm, kõik on ühesugused ja täpselt rivis. Tänu sirgetele rasvhappe molekulitele suudavad lipiidid kuhjuda üksteise peale nagu Lego klotsid. Nad on hästi tihedad pakitud, mis muudavad neid tahkeks. Tahked lipiide kutsutakse ka küllastunud rasvhappeteks, sest rasvhappe molekulid on võtnud maksimaalsed vesiniku aatomid enda külge ja rohkem ei saa midagi juurde lisada. Need on küllad, rohkem ei saa enam tulla. Sellised lipiide kutsutakse ka kahjulikuks. Sest rasvhapped lagundavad ensüümid ei saa hästi neile ligi ja ei suuda neid hästi lagundada. Aga nüüd räägiks ühest olulisest protsessist, hüdrogeenimine. Juba nimetus ütleb, et see on vesiniku ehk hüdro kuhugi viimine ehk geenimine. Kindlasti olete kuulnud margariinist, mis on tahke, aga tegelikult on tehtud taimsest õlist. Ennem rääkisime, et taimne õli sisaldab küllastamata rasvhappeid ehk rasvhappe süsinikaatomite vahel on kaksik side ja tal on veel potentsiaali võtta külge vesinike, ehk on küllastamata. Ja hüdrogeenimine on põhimõtteliselt, et oi, kui kena küllastamata rasvhappe, küll oleks paha, kui keegi ta ära rikuks. Ehk siis hüdrogeenimisega lisatakse küllastamata rasvhappele vesiniku aatomid. Süsinike vahel jäävad üksik sidemed ja ongi küllastunud. Vedelast lipiidist saab tahke lipiid. Seda nimetakse täpsemalt täielikuks hüdrogeenimiseks. Kas te olete kuulnud ka transrasvadest? No võt, need on ühed tõelised ebardid ja üldse mitte tervislikud. Kus juures? Kunagi arvati, et need on tervislikud rasvad, mida kasutada näiteks või asemel. Transrasvu saab just osalise hüdrogeenimise tulemusel. Mis see tähendab? Tavaliselt need kahesidemiliste süsiniku küljes olevad vesinikud on samal pool süsiniku. Sellist rasvhappet nimetakse kis-rasvhappeks, kus kis tähendab ladina keeles samal pool. Kui me osalised hüdrogeenime, siis küllastamata rasvhappe kaksiks sidemed jäävad alles. Ainult vesiniku aatomid paigutakse ümber niimoodi, et üks vesinik on ühel ja teine teisel pool ning rasvhappe molekul jääb sirgeks. Ehk trans tähendab ladina keeles vastas poolel. Tänu sellele käitub transrasvhappe samamoodi kui küllastunud rasvhappe. Transrasvad suurendavad südame- ja veresoonkonna haiguste riske, mis on üks peamisi surmapõhjuse Eestis. Või lihtsamalt öeldes on nad infarkti starter pack. Transrasva on näiteks sellises toodes nagu kondiitri, pagaritoodetes, küpsistes, vaflites, kookides ja popcornis ja kaukestes. Aga eelne pikk lugu oli ainult lihtlipiididest ja nende omadustest. On olemas ka liitlipiidid ja me vaatame siin kohan peamised fosfolipiidi, kus üks rasvhappe on asendunud fosfaatrühmaga. Ja fosfolipiid on oluline seepärast, et tema on rakumembraani põhiline koostisosa ja ta omadused on vesilause keskkonnas ideaalsed, et moodustada rakumembraan, et hoida rakus endas vesilaust sees. Nagu eelnevalt rääkisime, siis rasvhappe on hüdrofoobne ja ei moodustu vesiniks sidet veega. Aga fosfaatrühm koos glütserooliga on hüdrofiilne ja moodustab veega vesinik sidet.
Ja nüüd, kui panna fosfolipiid vee keskkonda, siis ta keerab oma fosfaat pea sinna poole, kus on vett ja rasvhappe saba keerab veest ära. Ning nii moodustab meil fosfolipiidne kahekihiline struktuur, raku membraan. Aga viimaseks on meil ka kolmas lipiidirühm, tsüklised lipiidid. Siia alla kuuluvad sellised lipiidid, näiteks erinevad suguhormoonid, kolesterool, adrenaliin ja ka näiteks D-vitamiin tegelikult. Kolesterooli kohta olete võib-olla kuulnud, et oi, kolesterool on väga halb. Tegelikult ei vasta see tõele. Kolesteroolil on väga oluline roll kehas. Keha toodab ise umbes 70% oma kolesterooli ja umbes 30% vajab toidust. Kolesterool on hoopis vajalik, sest ta annab rakumembraanile nii tugevuse kui ka läbitavuse. Kolesteroolist sünteesitakse ka vitamiin D ühendeid, aga ka erinevad suguhormoone kui ka sapi koostisosi. Aga kolesteroolil on muidugi ka negatiivne külg. Liigne kolesterool põhjustab ateroskleroosi ehk veresoonte tuppimist. See tähendab, et kolesterooli jääb veresoonte siseseintele kinni ja ahendab neid, mis võib tekitada trombi. Kui see juhtub südames, siis me nimetame seda infarktiks, kui see juhtub ajus, nimetame seda insuldiks. Selleks, et neid vältida, oleks vaja, et kolesterooli tase ei läheks liiga kõrgeks. Ehk jälle, igat asja peab sööma kindlas koguses ja tasu ühe asjaga üle pingutada. Ja nüüd lõpuks võiksime üle vaadata, mida kõike me oleme lipiidi kohta teada saanud. Kõigepealt on olemas lihtlipiidid, liitlipiidid ja tsüklilised lipiidid. Tsüklilised lipiidid on näiteks suguhormoonid, kolesterool, adrenaliin kui ka D-vitamiin. Liitlipiidiks on näiteks fosfolipiid, mis moodustab meie rakkude ümber membraani ehk kaitsekihi. Lihtlipiide on omakorda kaks tüüpi. Õlid ehk vedelad rasvhapped ehk küllastamata rasvhapped ning rasvad ehk tahked rasvhapped ehk küllastunud rasvhapped. Küllastamata rasvhapped on enamasti taimse päritoluga ja tervisele kasulikud. Küllastunud rasvhapped on jällegi loomse päritoluga ja on suurtes kogustes tervisele kahjulikud. Aga kõige ohtlikumaks võib pidada osaliselt hüdrogeenitud ehk transrasvu. Nii et kui näed poes, et kohukese koostis on kirjas hüdrogeenitud taimerasv, siis võib olla tasub jätta see ostmata. Aitäh vaatamast! Kui sulle see video meeldis ja tahad selliselt rohkem näha, siis vajuta telli, otsi videoõps üles Facebookis ja Instagramis ja räägi meis kindlasti sõpradele, sugulastele ja tuttavatele. Anna meile kindlasti kommentaaris teada, kui video tekitas küsimusi või mõtteid. Ole mõnus ja elama veel!